Dwi'n di ddangos chydig o nodweddion defnyddiol chi ddefnyddio wan wrth recordio fideos. Mae hyn yn dod rhyw fath os da chi yn athro neu ddefnyddio fo, neu bydd yn edrych yn union rhyw fath i blant wrth nhw recordio fideos hefyd. Felly dwi ar ganol creu topic, dwi wedi alw'n lluosi. A mi gan i'r opsiwn o'n yn amlwg i recordio fideo, jyst i ella i gliro i'r disgyblion beth dwi eisiau iddyn nhw wneud. Mi glicio'r botwm yma, record y fideo. A wan mae'n dweud, mae gen i 10 munud i recordio fideo. A drwy glicio ar y sgrin, dwi wan yn barod i ddechrau recordio. Dwi eisiau tynnu'ch sylw chi i'r botwm yma sy'n dweud effects. Wedyn, drwy glicio ar y botwm effects, da chi'n cael nifer o opsiynau. Fel ni'n dweud, mae hwn rhyw fath i blant a fydd o i chi fel athrawon. Felly, o ran plentyn sy'n eisiau recordio, mae yna nifer yn defnyddio'r botwm yma'r filters. Beth sydd defnyddiol yn fan hyn wan ydy, ella bod fi ddim yn hyderus, neu ella bod fi ddim yn gyffyrddus i fod ar sgrin. Felly mi allai newid o lle i fod yn brics neu pixels. Fel bod yn tynnu'r pwysau ychwanegol na oddi ar y sgwyddau i, fel bod fi ddim yn gorfod bod, teimlo bod fi dan bwysau oherwydd y ffaith bod fi'n cael fy recordio. Mae yna ddipyn o bethau mae plant yn hoffi chwarae gwmpas hefo nhw. Mae hwn yn eitha newydd, rhywbeth o night vision di hwn. Ond fel dwi'n dweud, rhai poblogaidd ydy rhai blocs o'r pixels yma. Fel bod chi'n teimlo bod chi ddim dan bwysau. Felly, opsiwn arall sy'n ddefnyddiol yn fan hyn ydy yr opsiwn newydd yma, sef y board. Be mae hyn yn galluogi ni wneud ydy, mae rhoi fi ochr yn ochr efo bwr gwyn. Just troi ffilter mewn ffwrdd. Mae rhoi fi ochr yn ochr efo bwr gwyn. Be allai wneud wrth recordio'r fideo wan ydy mi allai glicio wan ar y botwm dro. Mae hwn wedi alluogi fi i wneud llun neu rhywbeth o nodiadau ar y bwr gwyn yma fel dwi yn symud yn fy mlaen. Felly, os na i jyst dileu hynna, gyda ni'r botwm undo, redo, ac ati ddim gyda ni'r botwm clear i glirio hwnna. Felly dwi'n mynd i wneud gweithgaredd lluosi sy'n meddwl o'r plant wan, felly dwi'n mynd i glicio ar y botwm record. Bore da, tasg chi dros y penwythnos yma ydy gwneud rhyw ymryn o symiau lluosi. Felly, ydych chi wedi sgwennu hyn yn eich llyfr gwaith cartra cyn i chi fynd adra. Jyst i atgoffa chi o'r dull wan, beth fydd ni'n neud yn y dosbarth. Felly, dwi'n mynd i ysgrifennu y sem wan 12, 12, wedi lluosi hefo 4. Da ni'n cychwyn ar y golofn yma, sef colofn yr unedau. 2 lluosi efo 4 yn 8. Da ni'n symud ymlaen wedyn i golofn y 10, 10 lluosi hefo 4 yn 40 ac yn y blaen. So, da chi'n gweld y syniad yma nawr, mi allai ddefnyddio hwn i helpu roed yr elfen weledol na i mewn hefo fy fideo i. So, dwi'n mynd i glirio hwnna. A dwi'n mynd i glicio ar y bottom effect eto. Dipyn o bethau ychwanegol yma, mae yna text allai ychwanegu rhyw fath o deitl neu rhyw fath o destun i'r fideo. Opsiwn arall sy'n yma di fframia. Chydig o hwyl di hein fel arfer, so mae lle ychwanegu chydig o stwff i'r fideo. Mwyn trio creu rhyw fath o ymdeimlad gwahanol. Ond fel dwi'n dweud, yn aml iawn, chydig bach o hwyl di adio hein. A mae gynnon ni yr emoji, so mae'r emoji'n golygu dwi'n gallu ychwanegu gwynebau bach yma sbectol haul ac yn y blaen i fy fideo i. So jyst clicio arnyn nhw, dwi wedyn yn gosod hwnna yn lle cywir. So fel dwi'n dweud, chydig o hwyl ydi o. Chydig o nodweddion i ella i symud chi mlaen i'r lefel nesaf o ran ffordd da chi'n recordio fideos ar Flipgrid.